Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no keha bo khupor keha siri ni mchumo ni baoh panda khe bo video update ma khe mi se. Bo ma video khe, bo khe nrao no siri yag naima khe, taoh bo phainai 9 May 2023 yo keha chini Bru ni literature conference tong ou. Abo khe buktui yo ong nai hing khe nrao bo, nrao pore nai khe nuh nai, bo no ang taohsa nrao no zoom khe phnuh nai. Khe bo nrao nai nuh nai. Boro wo brao khe yag naima zaga khe bo khe Sorbojoi Memorial Hall. Bo nouh wo se ong nai, bo nouh bsing yo se abo kauma malai yag naima, kauma malai sromo panda ong nai. Khe bo Sorbojoi Memorial Hall hingmo khe, bo khe Gochirampara wo se tong ou. Gochirampara khe North Tripura khaoh bai. Khe boro wo nrao joto no pho bo ma panda wo phai ye, je mma ni kau no hamyag nai, Kaubru no hamyag nai suh brouh le nrao somoi je yak slanai bai khe le aboro wo thanng ye maising yag nai ni baoh panda khe boro wo kabau yag ou. Khe bo no kabau ye bo literature conference no kabau ye tongnai khe Bru Sahitya Academy ba BSA rao se specially bo brao bai khe ye kabau yagmo se. Hing khe aboro wo bangma tre houhgra rao pho no tongsoing phai nai chini dopha ni bsing yo bromnang MLA rao, akhe tre houhgra kaham kaham rao gbangma, abo dei khe ye tre chraiha rao pho no chrai kaham kaham rao, poto soi ni krung, akhe poto kautma soi ni krung, poto kautheh soi ni krung, kautma soi ni krung, pechal kuriya krung, abo dei khe ongnaima chrai baja rao pho no aboro gbangma thanng ye maising yagpai nai. Khe abo ni baoh panda wo boro wo nrao je yak slanai bai khe bo ma panda no nrao thanng ye maising yag naima ni baoh panda wo khe ye nrao joto no pho ma siri phi ou. Akhe salthai khebu 9/5/2023 ba 9 May 2023 ni sal wo ong nai. Joma wo somoi 11 ching yo 3 PM ni jora ong ha sing khe, jepho somoi dainbroi bo asuh ni jora aboro wo malai srao ye chounglai yagmo panda khe yag nai. Hing khe boro wo tre nrao no siri yag naima tongphi ou. Khe boro siri yag naima khe boro nrao no ang sisa phnuh ye ri nai boro wo. Hing khe boro nrao si yag naima khe bo se, boro wo khe bo conference wo je kabaonai rao brao nrao no pal saingmo khe, nrao aro Bru Literature Conference ni panda wo se thanng ye mai yag soing ye tong ha sing khe, nrao aboro wo Bru ong ye thanngmo dei, akhe mma ni kau no nrao hamyag ye nangkhruh ye aro wo nrao maising yag ni thanngmo dei, nrao joto Bru ongmo dei yo nrao ni traditional dress ba chini traditional kaingmung chumung, kaing brouh, akhe chung brouh, abo no chung thu ye, kutai tau brouh de ong, kamsoih tau brouh de ong, akhe broi rao khebu rnai risa, abo dei joto suh khe ye chini Bru ni, chini traditional culture uniform bai khe ye aboro wo thanng ye maising yag nai ni baoh panda wo khe ye boro pal saing yagphi ou. Akhe abo ni khuiphi ye je samchingsa yakchuh ye tongnai, specially je employee ong ye tongnai rao, chakri khe ye tongnai rao, abo rao no khe boro wo sisa donation ni baoh ye pho no pal saing yagphi ou. Aro meeting wo je rangkhau poicha khorso je hahmo no abo no sisa nangkhruh mdei khe ye nangkhruhlai nai ni baoh panda wo donation pho no saing yagphi ou. Khe bodei khe ye boro wo tre details pho no tongpai ou, spo spo thanngnai, akhe tma tma khe mai aboro wo. Khe abo ni baoh panda wo nrao tre details nrao simchu ye tongmai ha sing khe, boro wo je houhgra khe ong ye tongnai, kabo ye tongnai rao ni number rao pho no ripai ye tong yag ou, nrao boro wo contact khe ye pho no brao bai kauma salai mai nai. Khe boro wo number yagmo rao khe taoh ang nrao no sisa abo ma number pho phnuh ye ri nai. Khe boro nrao nai nuh khna kabaonai rao ong ha Mister Durbajoi Reang. Khe bo bung khe Bru Sahitya Academy ni executive member se. Hing khe nrao tre details simchu mi ha sing khe bo number ri ye tong yag ou, 9612536893, boro wo nrao contact khe ye bung bai kauma salai mai nai. Akhe abo ni khuiphi ye tre chini Miss Rotnaboti Reang, bo bung bai pho nrao kauma krunglai mai nai, bo bung pho keha BSA ni member no, khe bo bini number wo pho nrao contact khe ye bung bai pho krunglai mai nai. Khe bo brao bai khe ye nrao contact khe ye krunglai ye nrao zaga rao ma rao si ya, akhe kma kma brekhe ye abo details tre lamchu ye tongmai ha sing khe boro wo contact khe di. Khe bo no tini ni video le bo khupor no ang nrao no sisa siri ni mchumo ni baoh panda wo khe ye nrao joto no bo video upload khe ma ri mi se. Khe nrao abo ni baoh panda wo ang nrao joto no kabau ou, nrao je yak slanai bai khe le nrao bo panda wo thanng ye maising yag di hing ye. Tma hing khe bo le chini jati manang wo khe ye nangmo, akhe je chini mma ni kau no tre brekhe kchu wo tuisalai mai nai, abo no chounglai thing yo chung tongsingkhrouh nai ongmo ni baoh panda wo palsaing yagmo ong mi, bo le bari khe joto ni sahka wo pho nangmo hing ye ma choung ou, khe abo ni baoh panda wo nrao joto no pho aro wo thanng di hing ye bo aini channel dei khe ye nrao no pho ma siri phi ou. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisamo nching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.